Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, тхан хьоме подписчикаш, тхан хьеший. Тхо тахана Бумтахь ду. Комментарешка а, вешна в личку а дукха наха аьллера соьга, иштта Бумтахь лаций ролик яккха аьлла. ТӀаккха тахана Бумт гайта а гойтуш, кхунах иштта доцца тхайна ховш дерг дийца а дуьйцуш, иштта и Ӏалашо йолуш, Бумт даьхкина ду тхо. Я Бумт 5000 йохийна мостагӀаша. Цкъа дуьххьара Ермоловс ягийна. ТӀаккха Туркийн махка дӀабуьгучу хенахь юрт хӀаллак а йина, нах бабер вуш, воккхуш, иза дина. Цул тӀаьхьа 44-й высылка йолчу хенахь хилла. Цул тӀаьхьа шина тӀамехь шозза йохийна. Итого 5000 йохийна и юрт. Кху юьртахь Ӏаш болу нах дукхахберш Галанчожский районера нах бу. ТӀаккха кху юьртахь чӀогӀа нах бартахь баьхкина юрт а ю хӀара. Далла тоьхна чӀогӀа. Дика нах а бара, боккхий нах а. Тхан деда, тхан деде вошица лелла болу нах, тхан деде цӀе ТӀаьхӀир ю, цуьнан вешин цӀе Жунид яра. ТӀаккха кхидӀа берш а, цаьрца мел лелла болу боккхий нах а, дукхахберш суна дага а богӀу. Иштта массеран а цӀераш йохург яц ас, цхьаберш ца йоккхуш йиссича а, суна сайна а новкъа ду иза, шайн саг волчарна а новкъахӀиттар ду. ТӀаккха иштта чӀогӀа бартахьий ца Ӏа а, тайпа-м ца къастош, чӀогӀа бартахь баьхкина нах бу кху юьрта баьхкина нах. Дика вуй чӀогӀа тӀедеачу метте, дика вуй чӀогӀа леладеш, хьалха кхузахь газ яцара, кхуза нормально хьадогӀуш хи дацара, свет дӀаяеш, хьалатеш положение хуьлура. ТӀаккха цхьа дика ву иккхачу метте шега трактор йолчо тракторца дешка да воьдура. Бочка долчо цхьа хи да воьдура, хех болчо хех бахьара, хӀинца санна условияш яцара хьалха. ТӀаккха и тезет даьлла волу саг, шен дуьххьара хьан тӀе вогӀуш волу саг, шега вистхила вогӀуш волу саг, оцуьнга вист а хуьлуш, цига лаьттачхьана кхин цхьа хӀуманна сагатдан ца дезаш, дика ву зуда ялийна меттиг хуьлу иза, чӀогӀа организованно, чӀогӀа бартахь, чӀогӀа хаза Ӏийна нах бу-кх, царна массарна а вайн висина цхьа иттех саг валахь, боккхийчу нахах кхин саг а вац хьахийтарехь. Царна массарна а дӀабаьллачарна Дала гечдойла, царна Дала къинхетам бойла. ТӀаккха воккхачоьнца, жимачоьнца чӀогӀа ларам болуш меттиг яра, чӀогӀа нах вовшийн гӀиллакхаца дара, бен вацара, любой воккхачу саго, хьай-сай хӀума а дацара, любой цу юьртара воккхачу саго аьлла закон дара. Иштта чӀогӀа барт болуш, хаза Ӏаш нах бара кхуза, хӀинца иштта я шолгӀа тӀам баьллачул тӀаьхьа дӀай-схьай бахана, вай махка а, гӀалгӀай махка а иштта дӀасабекъабелла Ӏаш бу. ТӀаккха кху юьрта чӀогӀа хаза мощный, йоккха советского масштаба плодоовощной совхоз яра. Деревообрабатывающий завод яра. Ерриг и нийсъелла и поп дешкаш обрабатывать еш дӀакхоьхьуш яра. Завод хилла меттиг. Ерриг хьаялла кху юьрта массанхьа. Завод хиллача, хаза йоккха родник яра, шовда дара. Цигара хи да оьхура нах. Кхин а дуккха шовданаш дара кхуза кегийрхой дуккха. Но делахь а и доккхагӀа шовда яра ду хӀинца шуна гуш дерг. Кешнаш кхаанахь ду кхуза данный момент, хьалха шиннахь дара. ТӀехьа-Мартан тӀера хьалавогӀуш, юьрта хьала чуваьллачул тӀаьхьа, дика хьалавеача, примерно юккъе хьакхочуш, цхьаъ ший йолу дехьа Эште агӀор хьалавоьдуш юьртара араволучу шолгӀа дара ший. ТӀаккха и Эште араволуш, кешнаш хьалдуьзна герга даханчу хенахьа, кхуза тхан деда Ӏийначу, тхо Ӏийначу юххе, тӀаккха керт йинера, Кешнийн керта хьалаьцна. ТӀаккха цига уже нах дӀабохка болабелла, кхузахь уже чӀогӀа дукха нах а белла. Кху керта волу тхан деда, тхан деден ваша, тхан денана, тхан цӀийнан дукха нах бохку кху кертана, массарна, массо бусалба стагана Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла. Тхан деде шиннахь меттиг яра, ши зуда яра, цхьа меттиг яра ю. ГӀуш юххе яра шиъ, шолгӀа яра некъал дехьа дуьхьал чохь ю, шолгӀа йолу жимахь йолу зуда йина меттиг. Яра юрт юккъе, главный развилка кхузара, Кхаънахьара хьа чу богӀуш некъ бу кхуза, ТӀехьа-Мартан тӀера бу, АхбагӀзера бу, Эштера бу. ТӀаккха Бумта чӀогӀа хазачу метте пионерский лагерь яра, пекарнеш яра, кхоъ школа а яра. Школа, хьалхара школаш маца йина суна ца хаьа, тӀаьххьара йина центральная школа, иза ас дешна школа ю, иза первый дуьххьара 80-й годе хьайиллина ю. Цул тӀаьхьа тӀемо йохийначул тӀаьхьа 2007 годе цхьаккха иза восстановить йина, туйина хьайиллина. С 2007 года болх беш ю. Кху юьртара маьждиг цхьаъ дара. И маьждиг дуьхьал тӀемехь дохадира. И тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа иза восстановить дира кху юьртарчу вай гергарчу наха. Цул тӀаьхьа шолгӀа тӀом баьлча а дохадира, хӀинца а восстановить дина, хьан метта далийна. 2014 годехьа Ӏедало и хаза меттигаш яра, некъ беллара, газ еллара, и маьждиг хьалдира, администраци здани, почта, садик. Иштта и болх оьттина кхуза хӀинца хьалва цӀенош дан ловчунна мел условия, хьалха условия яцара, я некъ бацара, я газ яцара, хи дацара лартӀахь, хӀинца Делан къинхетамца и болх дӀанийсбелла. КхидӀа природа, хи, хӀума гойтуш нарезкаш хир ю. Кху тӀе Ӏадика юьйцург ю вай, хьажарна а Дела реза хуьйла, подписка аш йича, комментарий йитича, тхуна цунах гӀуллакх хуьлу. ТӀаккха шайна хийташ дерг комментарий чохь язде, кху ролик хьажа ловра шуна аьлла. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Аю, хьадол. Ягийта ду этажни. Ну, двухэтажный. По лестнице санна ступенька ма яц. Двухэтажный. Хьалезал мича ду шу? Да. Нохчийн маттахь хӀун ю? Нохкорт. Нохкорт. Нохкорт ду шу. Пещераш мича ю? Кхин хьаладевлла шу лакха? Хьайнала? Шаьйда иштта лакха хьала ца ваьлла? Да? Шаьйдиг дӀаала тӀаккха. Юха, юха. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى. Иштта густой хьуьйял бӀаьраш ю кхин. Хьалха шен рядах дӀа бӀаьраш дара хьай, Иза дӀа цхьа ряд ю. Йо, лор яр важа ряд ю. Дехьа юккъе хьала мел яьлла. Хье. لا تغرق فالدنيا زوال، فالغاية والهم الأسمى فردوس الرحمن ظلال. فردوس الرحمن ظلال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل Оцу висячий мост дара хьалха, трубаш егӀача. ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإذن الله. ميزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا مال. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإذن الله. مهما الشر بها قد طال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ونمد يد العون بحب لنخفف بعض الأثقال. نتطوع لله بشوق لا نبغي شكرا أو مال.